Selim Bey yaklaşık olarak 2 yıldan beri horlama protezi kullanıyor. Bugün bir kontrole geldi. Kendisi Kocaeli'den geliyor. Hemen soralım. Horlama protezden önce ne gibi sıkıntıları vardı? Protezden sonra hayatına neler değişti? Hemen kendisine soralım. Horlama protezinden önce gece kesinlikle 2 kez uyanıyordum. Sabah kalktığımda yorgun, bitkin bir şekilde uyanıyordum. En önemlisi yani bir yerde yattığım zaman insanlara rahatsızlık verme endişesiyle stres altında yaşıyordum. Ama horlama protezini taktıktan sonra horlama sorunum ortadan kalktı. Uyku düzenim düzeldi. Uykudan uyandıktan sonra uykuyu uyuduğumu farkına vardım. Yani çok önemli, çok kıymetli bir şey. Keşke hatta bu horlamam giderilsin diye küçük dilimi aldılar. O bir sonuç vermedi. 3 kez burundan sadece bu horlamayla alakalı burun ameliyatı oldum. 4 kez oldum. 4. estetik oldu. Ama yine sonuç değiştirmedi. Bu protezi kesinlikle herkese tavsiye ediyorum. Yani kesinlikle ve kesinlikle hayatınızın bir parçası olacak. Kullanmadan yapamayacak bir parça olduğunu fark edeceksiniz. Evden çıkacağım zaman ilk alacağım, unutmayacağım listelerin arasında birinci geliyor. Teşekkür ederim. Hocama sağ olsun. Yani herkese tavsiye ederim. Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Artık bir sonraki kontrolde görüşmek üzere. Çok sağ olun. Sağ olun. Bir şey soracağım abi.